tunjuma chuan Kimmy kan soinga Kimmy a hianin hybrid attack damage to monsters ite physical and magic life steal kan ite omtani maro chu emblem set da chuanin Kimmy a chon jungle kan la don ani chuan he kan pe fulanga damage to monsters sima chuan attack speed ama mo lova ama hianin battle spell cooldown ani ro pon damage reduction from monster hi kan la thei ani kan jungle that don awangin chulai chu khan ta sira chuan top na ber hi kan lang hei hi engeni increases damage dealt to Lord Turtle and third turret satita turret vel takan push chak dan turatan khana tangkai ta ni Kimmy chun tin assassin a hian hemi hi lak thei boka bounty hunter build hi tin mage po hemi build hi lak thei bok ta sorry hemi build hi lak thei bok ta kha chu kan thu ni sera he kala mayanga tuna tan chun Kimmy hi battle spell a hianin flicker pot heya tin purify te po ngai chang oma enemy astana ran tam lutuk chuan flame shot te po tha a tin sprint te po tha ka kha chu kan gameplay tin enemy zir lo ni le sela Kimmy chu kan hriat angin ama hi spray gun mangania I chumia wang chuan chepa pon a spray gun a hi man theya ama ro chu he hian accuracy pet ema ka fu he accuracy kan ni chuan accurate deuh chuan an ka fu chat ta accurate vak lo chuan ka fu vak lo ta tiang deuh khanin accuracy rate hi ema ni Kimmy bi ka chuan tin enge ni hemi a spray gun ina a ka piang hian a energy hi enge ni +3 zel a englo ni a recover phei char ani chu enge ni Kimmy passive venetin a passive pakhat le a chuan life steal physical life steal shim atang hian 50% chi again awangin tuna hian 10% physical life steal effect chuan 5% chi amang tangkai don ti na ni ta ni chuwang chuan physical life steal ai chuan vamp phian a thazok ani ma hi a vamp da chu ama skills atang hian kan mang don ani tin hemi hian base damage ania he a flare again spray gun hian amaro chu a skill spray gun hian base damage nei lova taret khoina na tlak lova ni ti chuan a first skill kan apma saberanga a first skill hi tia kan me hian anungsa a chuan tiana off theya asilai mor khulo en talok kila khu aron lian pup ta ni first skill ka on hian ti chuan in ka off thei boka ka on thei boka on chunga ka chuan hei magic damage ani thungta physical damage ani lova tin energy mang bok ta ni energy mana wang khwanin enge ni khu energy mana wang khwanin a energy zo chuan spray gun a khanon led le ngal ta ni hei tikhona led le ngal ta khu spray gun pa nga ya a led le ta chuwang chuan Kimmy hianin a basic attack bi ka hi chuanin physical ania sen rongin amaro chu skill sa chona pol rongin mage ani thungta chuwang chuan ama hi hybrid taka build anga ya tin hei hi tiatin kwal hi nga ya a cursor te hian hei enge ni hei hi kan tin thiam anga ya tin Kimmy hian ping thama mo shima ping a that lo chuanin zia vaka lo ani ama hi man har ani chu ni chuanin a first skill chu kan hmuang khan tunami khan ya tin a first skill hi arrange hi zaw a hla tanga ka na chi deuh hlek ania a first skill hi chu hei ti hi chuan so ka phami alova kan hmuang hian ma se first ka on chona ka phatho ni cho chuwang chon a him light china tanga kap chi ne tin Kimmy hi a HP niam Xbox kanun na chan ve a hian a HP hi tlem zo kani chumi wang chuan ama hi nema tank panin om don lo chon lak lo a him ani ma hi solo chi bur ani lo ani ma hi tankin an ven ngai ti chuan second skill kan tilang second skill chu kan hriat angin hei dash ania heti zonga ka ti chon hnung zong tol dona ti zonga ka ti chon ma zong tol phei dona hei ti chuan khumi a sen lai a hianin enemy hi a slow down a tin magic damage a deal bokani tuna hian en lokang no si dia kan da lok nge ko aron slow down phei piaram akhon magic damage khu tia deal char ve ni chu miswali min uma kan tlan chena turani ta ni miron ta ka perpera miron hnai to a hei hian ka dash pheya tengka kap zuya chumi ta na man tur chu ni ta ni a second skill hitin a second skill hianin a energy hi a recover ani anula sorry no si dia ga da pal energy tikhona kala azo don chon second skill mangke ola khu aron pung le waka hi mang le zui the ti kan tin a ultimate hian energy man sak lawani khu
energy mang lo rim rim chu wang chuan in a second skill hi kha ai energy rang de regenerate na tangkai bokani Kimmy bi ka chuan ti chuan in hei hi tin lot turania kan met wang a tin tin kwal theya ti kan lot tin kwal theya kan lot rei po leka athuya lot rei lo leka athui vak lova tin hei kan mong kon ku ka lot rei chona kap thui me lot rei vak lo chon khalai te po kap thei thova burst damage ania magic damage ani poka skill shim magic ania hei che hi physical damage ti chuan earlier chon build han soidon ta combination chu kha ti kha chon om ve mai ta misual ti hian ka kap char char kan geng phaya energy zo ma dewin second skilling ka ti le kap zui le a chon ulti tin team fight ultimate hi cooldown ron awangin team fight dona hianin hei hiani tran pheyanga chon hei hiani chun zom pheyanga energy zo huna hein ti lenga inin ka chu chon hei hi nung le man thina tlan che tur tha na tangkai thina ni tuna a build kan sayang jungle emblem ila ka wangin hei hi ipenga level 2 hi tok ate kha movement ta chuan dule hei hi la theya magic penetration hei poila theya repeat boot abak si chulak om bak lova magic penetration ka penga ti chuan first build ta attack a hianin hei hi kalang an na ber hi ti chuan magic a chuan vem kalang engwange kan ti chuan hei hian life steal a pek pi lama hian enemy tlan che tur hi a pa in a ti tlan muang don ani chu tha em ani ti chuan hemi baka hianin attack a hian crit damage te pop pek vele zel theya hei chu enge ani kan thu crit damage ka pe vele thina a nei ve sek thina amaro chu tian eta hian magic pahni ka build magic pakhat ka build to a boot tel lovin ti chuan hemi baka hianin hei te hi la tel le tai la glowing one dang tema ti chuanin attack bok kan la lenga berserker fury te han ta dei taila chon leita hei shadila defense anun na ti tam turina hp tlema wangin hp ti khal turin hei te paila taila damage na to kan hei hi ti khuan maro chu kan sayang kan tin ve de wangai kimi chu tin ve u ka ngai I tin thel nok chuanin apoi the ani pin ultimate hi lo dang tu anom theya lo dang tu nom chuan adang ma saber tu kha kap fu don ni kha thuide potin mala akara min local chon ti khan ama saber mi kha ka fu don ani he ta tang po hen tina kap the hai enemy buff steal nan te po tha ani tinka sayang khan hi first skill hi range zawa a him lai china tang po na kap me mep ve the ani chuma mar chu hei tin fu ngai ve a nei arrange zawa ama hi net du thania a hero shim hi net ni nei chaklo chuanin I man chi ani lo ping sanga phei chona ho ma hianin ka fu te hara ma zo na mi pon ka thel nok ve the ni ti chuanin physical damage kan pe ka kha en check la lokang tara thian ho ve ang reng ani hei pusher a tha ma hi tin ka tia tin ve kha ngai ni chu tin meta zirin kimi hi build an thlak anga ya aron chu alim chong kan rianga full matching kan build thina tlem in aron update le ka mage le enge ni physical kan build le so an nuwa physical chaw build thun lai oma chungla jan assassin emblem te kan la thina ma hi an adjust jing ang renga a obve awang hianin enge ni man thiam phei chuanin a obve awang hianin adjust hi hlo ani ma hi chuwang chuanin tin early geng lana tha a ringa de bon the ani wang hianin early a hian hlo om ve a chumi wang chuanin kimi hi chu hei hi a build thaber ani han ti tur ka nei lova tuna ka build dan hi basic taka ka build ni maya he ai tha build te po kan thovin ka ringa chulaya chuanin mani du danin build hi chu kan 6 soi a tha in ka ria enge ani amaro chu kan thia tur chu hp hi tlem a thima a chu wang chon anun na ti tam theyang chi build thi leita chon pek thram thani enge ani hp pesang theyang chi mo chulaya chuanin chu wanga athena shield te po han pek ani amaro chu esmeralda te chu om se han pek ngam chi rual ani lota tiang chi chu tin ama counter tu hi feni ani feni hen counter ne em tha all sama feni tan chuan tin
kan chet angin ama hi I a base the base nei na hi hemi englo a skill sa ni lovin a basic attack a chaw ni wangin taret kan push in skill si on lo tur skill si on ton taret khat se don lo shim shim ani hei taret ka khoina pha lo shim shim ani kap tlang veka ton taret khoi don ton basic attack a hengan loop angai ta ni chuma khate kha kimi biga choni sila a hero hi har lova ma ro chu khemhan tam ero chu ngai ani lo chuanin kan tin thel nok nok ve thei ni hei hi